Pues yo comprendo y yo creo que esta es una virtud que tenemos los españoles, ¿no? Que en cualquier situación le sacamos ironía a las cosas, ¿no? Yo creo que algunas mujeres estaríamos dispuestas a pensar no tanto a qué hora se pone la lavadora y se plancha, sino quién plancha y quién pone la lavadora, que es el temazo. El temazo es quién lo está haciendo eso, porque hay por ahí unas estadísticas que factura de la luz aparte dicen que la seguimos poniendo mayoritariamente nosotras, planchando mayoritariamente nosotras. Así que para añadir un poco más de ironía al asunto, el temazo es a ver quién pone esto y quién plancha a la hora que le toque planchar. Yo creo que la noticia importante es que la factura de la parte fija se va a abaratar en casi un 3%, un 2,7%, que los planes en materia de energías limpias y renovables del Gobierno van viento en popa, porque somos un país que tiene que hacer una gran transformación en esta materia y que nos van a permitir seguir avanzando en la rebaja de la factura de la luz. Piense que nosotros tenemos planteado en apenas 4 años una rebaja muy importante de casi el 13% en cuanto que empiecen a funcionar de manera mucho más intensa las energías limpias. Esto es muy importante. Y luego, este juego de horarios también tiene un sentido cívico, que es también intentar utilizarlos en los horarios que también ayudan a la sostenibilidad medioambiental, porque también eso entra en juego con los picos en los que la electricidad también no solamente es más cara, sino también genera muchos más costes de producción y muchos más problemas de producción. Quiero decir que tiene también un sentido al margen de la ironía tan sana que tenemos los españoles para afrontar muchas cuestiones.